Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Anggi Anugrah Priana. Saya sekolah di SDN Bojonegah, Kecamatan Ciparai. Pada kesempatan ini saya akan mempresentasikan tantangan di bulan Juni yang berupa membaca surat Al-Alaq yang terdiri dari 19 ayat yang diturunkan di Mekah. Inilah presentasi dari saya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram. Alladzi 'allama bil qalam. 'Allamal insana ma lam ya'lam. Kalla innal insana la yatgha. Ara'ashu istasna. Inna ila rabbikal ruj'a. Ara'aita alladzi yanha abdan idza shalla. Ara'aita in kana 'alal huda au amara bit taqwa. Ara'aita in kadzaba wa tawalla. Alam ya'lam bi anna sallallahu yaqra ala lail lam yantahi lanasfam bin nasiyatin kazibatin khotiyah faliyaddu nadiyah sanaddu zabbaniyah kalla la tutihu wasjud waqari. Demikian presentasi dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetap semangat untuk literasi.